Sarambi yvoty pyahu che añoráva, che py'akuáva ha'e moingovéva mboriahu pyahu. Ñaĩ'ãipa ndéve reme'ẽmi chéve nde poty kuru. Aikovemive ha ndaipiro'y ko che korasõ, yvoty pyahu ryakuavu rei, irio potymíme rohenói che, rohecha guivénte roikose. Mba'éichapa mañana diario-kuéra del día, buen día, jajesaludáta, jajesaludáta hína, pero ha bailarina levantaron 2000 he'i hetaiterei mba'e oĩ ko mes de septiembre actividad Paraguaýpe, upe ñañe'ẽta ág̃ami jaha ojeguerupáma ñande diario ko'ápe oĩmbaitéma, ikatuháicha ñañe informa, ñañomomarãmi mba'e oiko ñane retã Paraguái. Paraguaýpe térã ñane retã Paraguái ryepýre upéichante avei. Buen día, mba'éichapa SNB rechaharakuéra kay'uhápe ñane programa Méma penendive ko martes porãme ha justamente ñaiméma 19 de septiembre-pe, ko'ẽrõ ko'ẽmbuérõ, mes de la juventud jaikétama primavera-pe, entonces a la puerta de primavera ñaime ñaína ha como siempre jajosaluda, 17 departamento tuichaha jave ñaiméva, ñane retã Paraguaigua ohóva tetã ambuépe, jaiko porãve rekávo, buen día peẽme avei, oĩva hína en todo el mundo iñesãrandi la paraguayo ha justamente chupekuéra g̃uarã pe aplauso avei porque oho jaiko porãve reka. Ha ág̃ante ko ñaimemba jeýne ñane retãme fuerza ichupekuéra Paraguay guive, entonces aipo añehendu Luis Alberto del Paraná ha'e péicha orecorre va'ekue el mundo avei, pero con la música. Ha ápe jepivéramo guáicha iko'ẽ avei serenata-pe, como siempre los músicos, ha bueno, chupekuéra g̃uarã aguyje ha todos los compañeros de trabajo oĩ avei cada uno en su lugar de trabajo-pe. Ha este día ahecha ñane rutina oĩmbáma voi ko'árupi, entonces ñanemandu'áne hetave mba'e rehe upéi jaipekátama diario rovái jahecha hag̃ua mba'épa oĩ pype. Ha Vanessa Fossati peteĩ mitãkuña guasu oúva táva Luque guive, aguyje ja'e ichupe porque ha'e opurahéita peẽme, ha'e ombohorýta pe ñande apysa ha por supuesto oakompañáta ichupe. Ha'e oguereko 16 años ha 6 años guive opurahéima. Entonces ñañe'ẽta jaha hendivekuéra oganáma oĩ concurso ha mba'e chipéra de oro rehegua ha entonces a pesar de su juventud ñaime peteĩ profesional renondépe hína. Ha upekuévonte avei Alcides León Karai Guasu en la guitarra. Bienvenido maestro, gracias oakompañáta ko mitãkuña guasúpe entonces ha mba'épa peje ñañomomaiteíma ningo ha ha'ete voi purahéipe tahe'íma peẽme muy buen día ha oguerúta ñande peteĩ chamame ijestilope Mercedita kóicha Vanessa Fossati opurahéipe. Qué dulce encantos tienen tus recuerdos, Mercedita, aromada florecita, amor mío de una vez. La conocí en el campo allá muy lejos, una tarde, donde crecen los trigales, provincia de Santa Fe, y así nació nuestro querer, con ilusión, con mucha fe, pero no sé por qué la flor se marchitó y muriendo fue, y amándola con loco amor, así llegué a comprender lo que es querer, lo que es sufrir, porque le di mi corazón. ¡Eso! Como una queja errante en la campiña va flotando el eco vago de mi canto, recordando aquel amor. Pero a pesar del tiempo transcurrido es Mercedita, la leyenda que palpita en mi nostálgica canción. Y así nació nuestro querer, con ilusión, con mucha fe, pero no sé por qué la flor se marchitó y muriendo fue, y amándola con loco amor, así llegué a comprender lo que es. hekopete chupe g̃uarã ko mitãkuña-guasu. Buen día, Vanessa, mba'éichapa? Buen día, porã nde. Gracias por la serenata. Ne ko'ẽre este día en los estudios de Canal de Kay'uhápe, rovy'a la ne presencia musical reheve. Gracias, yo estoy que contenta y feliz de compartir con ustedes este bello programa. Y bueno, ne acompaña peteĩ gran maestro don Alcides León avei nde ykére ha ñañe'ẽta jaha penendie angamie, simplemente rosaluda. A ver, karai guasu, angete mbaraka onuka ñande ahecháva avei la imbaraka, he añetehápe imbaraka porã ha ipu porã upépe avei. Pero ñañe'ẽta hendivekuéra ág̃a michĩmie ko'ág̃a este Vanessa Fossati sapy'aite opytu'imi aja ñande jaha jajapo peteĩ marandu ñemurã rehegua, peteĩ corte comercial mbykymínte ha upéi jajevy jeýtama ñañomongeta hag̃uáicha ipekue ipukukue ahechatamo ñande diario-kuéra aprepara pe che ka'ay. Jaha corte comercial sapy'aite. Ñembyasýpema aiko, che rehe ojejahéire, ha upévare apensáma rohejávo che kamba. Golondrina que te fuiste de mi lado para siempre, este invierno de tu ausencia me consume sin piedad. Ya retorna la calor, primavera floreciente, y aún tú me condenas a vivir en soledad. Volvieron las aves, trinando sus nidos, ya vuelven las flores, pero no. Golondrina he'i ningo ajéva ndaha'éi upéva. Ha Mauro arã hína, Mauro arã hína. Ha golondrina mía, golondrina fugitiva. Don Carlos Miguel Jiménez rembiapokue ñahendu con grandes artistas, intérprete, ha hablando de primavera potaite lo mitã ko'ẽ ambuérõ oikétama, ha ape lo mitã unos cuantos ahí he'i la ña mes de la juventud ñande día ta he'i ajépa bueno, por lo menos en el alma oĩ oñeñandúvaiti la joven ajépa upéicha arãko. Ha ápe ahacháma diario-pe avei he'i hína Avicultores celebran disminución de contrabando. Ovy'a hína umi tapichakuéra omba'apóva pe granja-pe, oguerekóva pe mba'éiko omba'apóva hína pe ryguasu, umi omongakuaáva, umíva mba'e hína. Los avicultores entonces ovy'aitei porque omerma la contrabando oho ha péicha arãngo, sa'i sa'ípe ñañopytyvõmba ha okaru hag̃ua ñane retãygua omba'apóva ko'ã ko'ã rubro-pe avei ajépa. Ha oproducíma guive la cantidad necesaria, bueno, ñamoñemúva ñane Producto nacional, péicha ahecha he'ína, destaca mejoría comercial en el sector de producción de pollos, he'i avei upéicharamo. Oĩ porãiterei ko'ã mba'e, viru voicha oĩta ñane retãme ocirculata ha heta mba'e. Ahecha avei akokuehe ko oiko pe heta jaguereko ñande constructor-kuéra katupyry, ivale la paraguayo, la albañil, constructor, taha'e ha'éva. Exitoso certamen de albañiles revelarán hoy, revelaron hoy el equipo campeón he'i upépe oĩma kuri pe mávapa pe ogana va'ekue pe competencia-pe, mávapa la pya'eve omboguapýva la pared, omboguapy porãvéva taha'e ha'éva ajépa. Ha entonces a los albañiles fuerza, a los constructores mucha fuerza, águi oipe'a peteĩ rubro importante de la economía paraguaya pépe heta tapicha hína o omongu'e ajépa pe ojejoguárõ la cemento, ojejoguárõ la ita, ladrillo, teja, taha'e ha'éva ha ha'ekuéra upekuévo omoĩ la mano de obra ha oñemba'apóma avei. Kóicha ko árape ñaime ñaína ka'y'uhápe SNT rupive ha ko mitãkuña katupyryete Vanessa Fossati ha'e Luqueygua ha oganákuri pe añe'ẽta hendive upe ri'ag̃amie ñahenduvorãétante ipurahéi jahávo Ganadora del concurso Chipera Luque de Oro primera edición ko año 2023-pe, mañami, tapépe mitãkuña juky ha Expo Luque 2019-pe upéicha avei. Ha bueno, omoirũta ichupe jepivéramo-guáicha el maestro Alcides León en la guitarra ha jerokýpe oĩma aveína Bianca Ramírez. Gracias Bianca, reime haguére rembojegua hag̃uáicha avei ko mitãkuña guasu opuraheikuévo, upépe rejeroky'íta ndave hína avei. 0981 900 242 ha'e pe número de contacto para cualquier actividad ñacontrata hag̃ua térã festival-pe jarahátaramo Vanessa Fossati-pe. Ha otro tema musical opavete kuña Paraguay katupyrýpe ñahomenajeávo ñahendukamíta ichupe ko tema Vanessa voi opurahéitava Vanessa Fossati Mi Paraguaya kóicha oĩma ha'ekuéra penendive. Bajo un ceibo en flor, linda guaraní, suspira amor en mi pecho amante, no hay en el primor de tu ñandutí, nudo más constante que el cariño que te di. Mi paraguaya, morena mía, en pos del día busco radiante todo tu encanto, por ti yo canto y estoy vertiendo mi amargo llanto de tanto y tanto quererte a ti. Arriba esas palmitas. Yo me iré de aquí, mas no olvidaré, cuñada y tu juramento, y si he de morir sin volverte a ver, en mi pensamiento tu recuerdo llevaré. Mi paraguaya, morena mía, en pos del día busco radiante todo tu encanto, por ti yo canto y estoy vertiendo mi amargo llanto de tanto y tanto quererte a ti, mi amargo llanto de tanto y tanto quererte a ti. Muchas gracias. Jepopete, jepopete, Vanessa Fossati peg̃uarã, mi paraguaya, oguerúvo ñandéve ha'e angete herãnte ha este, peanotákena pe número de contacto ñahenói hag̃uáicha ichupe, no, 0981 900 242 pe ikatúva entonces ñahenói ichupe avei. Ahecha ko'ã diario-pe he'i hína oimehápe rei sapy'ánte ojapo lo mitad las cosas. La medicina estética debe ser practicada en clínicas, he'i peteĩ diario-pe, ha kokuehe peteĩ odontología-pe mba'e ojejapo ojejapo'ỹvarã umi mba'e ko'ág̃a oñemongu'e la doctor-kuéra, la gente oĩva ko'ã ko'ã mba'épe, entonces omoĩta hikuái hendápe ko'ã ko'ã mba'e ha upéichanteva'erã voíngo. Cada uno en su lugar he'i ndajeky ojuhúva'ekue ibarba kuápe ha omoĩ iñakãme. Ha upéicharãngo ajépa cada cosa ojejapova'erã pe ilugárpe, hospital-pe, taha'e ha'ehápe okorrespondehápe nga'u ja'e chupe avei. Bueno, ápe este día nde pe no ko'ẽramo, ko'ẽramo ajapose invitación peẽme hína pe Champions League reheguáva, ajépa, como siempre por la pantalla el SNT javivi jaháo pe Champions oime oñehaimbe'e umi equipo, mokõi equipo tuichapa jepéva ome'ẽtava ñandéve hína ja'e chupe kyre'ỹ ikatu hag̃uáicha jahecha pe partido ha upépe pe placa ohechaukáta ñandéve ikatu hag̃uáicha ñañoinvita ha ojeprepara hína Bruno Pon ha Edwin Storer avei ikatu hag̃uáicha omo ha'ekuéra orrelata ñandéve ha pehecháma fase de grupo Bayern Múnich, Bayern Múnich ha Manchester United, qué grande equipo ko'ã mokõivéva. Entonces ojojuhúta hikuái a partir de las 15 horas, upéicha jajepreparáke siempre por la pantalla del SNT ñanembojepokuaáma voi SNT ãichagua evento deportivo opresentado ñande Bayern Múnich, Manchester United, entonces por la pantalla del SNT. Aguyje, fuerza que los deportistas opescayoáma lo mitã hína kuáre, ikatu hag̃uáicha jahecha un buen fútbol por la pantalla del SNT. Bueno, Mbykymína jaha córtepe porque Vanessa ndi upéi ñañemongetáta ág̃a ambue pa'ũme, oiméva oguereko ko iproyecto como juventud, como intérprete, cantante, ajépa, oiméva oguereko hína oguerúva ñandéve novedami mba'e, entonces ñañe'ẽta hendive upe rire, pero jaha corte comercial-pe sapy'aite, control central-pe ha upéi ñaime jeýma oñondivekuéra. Distancia que nos separa, mi bella flor de jazmín. Distancia que más nos une por el amor que te di. Desde esta tierra lejana te envío con mi canción, manojo de flores bellas del jardín de mi ilusión. Ay, pecuy. Ava katu, ava ha iporãite ko'ã tema polka canción kuéra reheguáva ha este día jaguereko ñandive peteĩ mitãkuña guasu justamente ava pópeko oĩna pe ñande ñande folklore, ñande música, ag̃aitéramo ya en el presente ha ahechavoíngo 10 años-ma voi katu opurahéi hague desde los 6 años he'i Vanessa ahecha hína toda una profesional 10 años-pe ya nesỹietereíma ro'e jey nde joajo'a bienvenida ko kay'uhápe porque primera vez joa ajépa. Gracias, sí, la primera vez que vengo al programa. Bienvenida entonces ha mba'éiko Luque-pe reganáva peteĩ jopói ra'e iporãmba jepéva, un regalo, un reconocimiento, una medalla. Y también en la Expo Luque gané una guitarra con reconocimiento. Muy bien. Entonces ya rejoreíma hoy que tú deseas, bueno, a la Luque, ciudad de la música y voy a ciudad de intérprete y de cantante, porque de uno más ma ko'ág̃a reengrosá hína pe lista lleva porque hetaitei artista renombrado, nombrada oĩna pe táva Luque-pe, ajépa. Sí, justamente me acompaña un renombrado artista, Alcides León. Karai guasu Alcides León un tiempo opurahéi mba'éiko oactua ombopu los cumbreños-ndi, este, en los grandes escenarios más exigentes ko karai guasu ha jaikuaái chupe. Ajépa. Ha ko'ág̃a nde avei rejekuaa porque ha'ekuéra ko'ẽite ikane'õta ha pepytáta peẽntema voi hína, ajépa. Pero la compañía de un maestro nemoirũ, péva peteĩ aliciente ndéve g̃uarã avei, ajépa. Exactamente. Nde reguerekóitipa algún proyecto de graba hag̃ua disco, Sí, umíva mba'éina? estamos en un proyecto de grabación de disco y después lanzamiento de disco. Y voy a viajar también a Brasil en este octubre, el 22 al Moõ rehóta 29. hína, Vanessa? ¿En qué ciudad te vas? Novo Hamburgo, partes del sur de Brasil. Sí, mombyry rehóta hína, mombyry rehóta pues vamos. Ha péva iporã ja reguerekótama avei al mismo tiempo un roce internacional allá, lo más importante porque la artista ko osẽva'erã, bueno, ñane retãme primero ñañepyrũ upéi katu jaháma ha péiko nde repytamo'ãvéima hína avei. Pero ore rovy'áta, ore rovy'áta porque justamente oguerekóta peteĩ representante más la nación paraguaya. Fuerza que, fuerza que. Ha mba'eteko mamá, papá ñanepytyvõ siempre apoyando tus actividades. Sí, ahora me está acompañándolo justamente mi mamá. Amóa piko nde sy hína. Ha upéichata voi porque ryguasu rupi áicha pejojogua. Namo, hupíke nde po la doña. Mba'éicha héra nde mamá? María Cristina. Doña María Cristina, péa ha'e la mamá hína, este, ome'ẽ la ánimo, empuje, ha palma entero mba'e avei, ajépa? Sí, siempre me acompaña, entonces ella es mi hermana. Excelente, excelente. Ha Luque-pe siempre oĩ oportunidad para que los artistas se muestren, o sea, siempre hay actividades culturales, y hay que umi mba'e iporã hína jejapove en toda ciudad ikatúramo, ajépa? Pero siempre ahecha pe Luque-pe la actividad cultural. Siempre se hacen festivales, concursos y esas cosas. Ha nde ja ikatúma reho reactúa en los festivales, ne noime ko 0981 902 42, ikatu eho eameniza, embojegua un fiesta privada, festival grande, festival del país. Sí, al contrato más al 0981 902 42. Bueno, iporãiterei rovy'a hína nde reheve ne mitãkuña guasu porque oháicha péicha rohecha heñói ohóvo artista porque heta ai oguapýma oho aje ikane'õma, entonces umi arendaguépe pejagarra la posta peho peẽ, ajépa. Ha nde ykéramo mitãkuña guasu jerokyhára, ombojeguávo ahí la escenario, porque es importante la danza paraguaya al mismo tiempo, ajépa. Gracias, upéicharamo ahí Bianca Ramírez-pe, bailarina. Muy bien. Ha jo'a jo'a, ápe maestro Alcides León-pe, mucho nemoirũ jeýta. Mba'épa ere otro tema musical ñahendu Te hag̃ua? aguardo. Te Péa aguardo peteĩ, es la péa peteĩ guarani, Guarani. ajépa. Ñahendumína repurahéimo Vanessa Fossati de la ciudad de Luque, con el acompañamiento del maestro Alcides León en la guitarra ha jerokýpe Bianca Ramírez. Ogueru ñandéve Te aguardo. Cuando voy por la costa del río, tu recuerdo conmigo va andando y en el agua vestida de lirios me parece que estás espiando. A la sombra de un árbol dormido que su copa de tinta retrata, me refugio pensando en tu rostro que florece en la fuente de plata. Es un sueño el que viene a buscarme, una brisa que toma mi mano. Eres tú que caminas la noche bajo el palio de un cielo lejano. A la sombra de un árbol dormido que su copa de tinta retrata, me refugio pensando en tu rostro que florece en la fuente de plata. Eres tú que saliendo del río, más hermosa que el alma de un nardo, hasta el árbol que ahueca mis sueños, vas andando y me dices, te aguardo. Muchas Te aguardo héra ko guarani neporãmba jepéva Vanessa Fossati opurahéi ñande, pero oúma avei Milcia allí odisfrutaba la guarania justamente la parte deportiva ñane irũ omombe'u hag̃uáicha ñandéve heta. Ndaikatumo'ãi aikovévo che la nderehe'ỹ. Ka'aguy mbyte hi'ãnte chéve ahaiko rei. Korasõ rasy chembotarováta nderehe apensárõ. Aiko aporandu ñanderesaráimapa chehegui. Ku estrella mimi. Iporãite piko ñahendu ko ñane guarani ã órape pe kimbota upéicha jaha mbeguekatumi hese ha los grandes intérpretes ndaikatúi ñanderesarái heta peichagua disco guive ñahendúva jahávo opyta va'ekue ñandéve grabación hag̃uáicha jadisfruta jahávo mbeguekatumi avei. Incán he'i tendrá autonomía para compra de medicamentos. Upévango la iñimportánteva ha'e voi la oikotevẽ ojoguáma pe medicamento para los pacientes ajéva porque depende jeýta otro ha ofatáma hína upéi ohasa 8, 15 días lo mitã. ipy'aropupátama upe aja, ikatu heta mba'e oiko, ajépa. Entonces ko'ág̃a he'i INCAM, porque péape mba'éicha Instituto del Cáncer kuéra reheguáva oñekotevẽ upépe la pohã ndaikatúi oñeha'arõ oĩva'erã. Ha upéicharamo ko'ág̃a ahecha oguerekóta pe libertad administrativa he'íva ichupe avei. Excelente upéicha ko'ãva materia pendiente oĩ ko'ãva kuri va'ekue oikóvo hína. Pero ko'ápe che hay'u meve katumi peẽko oiméne pende rógape upéicha avei toda la mañana jaikuaa voi de la buena hierba, péva ha'e hierba mate compuesta arco iris, ramoguáicha los diferentes sabores, las diferentes presentaciones, pépe jahecha completoite voi oĩ hína umi ka'a estomacal he'i chupe sapy'ánte pe jakay'ukue ñañepohãnoma voi avei, upéicha arco iris opresenta ñandéve menta ha boldo oguerekóva, upévape hyru hovýva hína. Ha upéichamante ñande py'a noĩporãi, buena digestión ñaikotevẽ ñaína, upéicharamo kóa jaguereko cedrón más burrito, buen estomacal de 250 gramos-va. Ha upéicha avei jaguereko té verde más sabor a limón, ha upéva ikatu oĩ 500 gramos avei de medio kilo. Ha especial para mate de toda la mañana kóa anís boldo y manzanilla, katuete kóa ijakai'u cada pyhareve. Ha upéi jaguereko kóva ko cáscara de naranja y jengibre kóva, péa katu ko ojerreforza'imi voi katu ava roguépe, entonces peteĩ energizante'imíma voi jakai'ukuévo térã jatererekuévo, ajépa yerba mate compuesta arco iris en todos los puntos de venta del país, ja'e chupe pe supermercado, almacén-pe, despensa-pe, jajuhupáta, eho ha hora reg̃uahẽhápe ejuhúta la ruta de la yerba ha'étaramo ndéve térã este terere ñanemandu'a oñeína, la ruta del terere péicha odisfruta en todo el país, pe kokue akãme, pe jerokyhápe, pe diversión oĩhápe, okosinahápe lo mitã ohokuévo auto-pe, kokue akãme lo mismonte avei. Péva ha'e yerba mate compuesta arco iris asociaba con la naturaleza. A los sabores de yerba mate compuesta arco iris, una empresa familiar orgullosamente paraguaya odistribuíva hína avei. Ha upéicha ku jaha hese, ápe pe arapykuéri jahecha avei, ápe he'i dolencia respiratoria he'i lo mitã grave, dolencia respiratoria graves van en aumento he'i. Ha ki jajeikéma ko ára hakúpe primavera potaitéma, pero lo mismo oho hese pe este porcentaje alto he'i tapicha ohóva oconsulta pe problema respiratorio. Umi hu'u, hu'u seco, taha'e ha'éva orasýve mandi'o ome'ẽ lo mitã pe hu'u, térã pyti'a chi'ã, umi ápe oreporta hína muchos aumentos he'i salud reporta caso de dolencia respiratoria. Bueno, ha ñañeha'ãrã jahecha mba'éicha ikatu ñakombati mbeguekatu jahávo avei. Pero ñañe'ẽmína educación reheve. Educación ñañe'ẽtaramo, ñañe'ẽta hína Nihon Gakko-pe institución educativa opytáva zona sur Fernando de la Mora-pe. Ha upéva justamente oguereko hína heta disciplina ja'éicha ikatúva oestudia juventud taha'e ha'éva escuela, colegio, universidad Nihon Gakko. Upéva hína ko akokuehete oikókuri pe agosto paha gotyo ojejapókuri pe inicio inauguración he'i ñandéve ha ojejapo pe pabellón pyahu nivel inicial Nihon Gakko peguáva ha upéva oikókuri pe himno jepurahéi upépe Paraguái mba'éva ha Japón mba'éva Nihon Gakko upéicharamo mokõive cultura upépe ojehekombo'e ha upépe oĩ pe alumno de nivel inicial, upéicha avei los directivos, doctor Dionisio Ortega, doctora Emelinda Alvarenga de Ortega, docente, padre de familia, enterovetéva. Ha pépe akóinte ha'ekuéra ocrea talento. Ha ha'e jevy ndéve pe zona sur Fernando de la Mora-pe opyta hína Nihon Gakko institución oforma heta valores ha paraguaya-pe avei. Bueno, gracias Nihon Gakko ichupekuéra avei. Ha Vanessa-pe ja ñañe'ẽta Vanessa ndikatu justamente Vanessa ahecha desde los 6 años repurahéima. Upéva he'ise ko'ág̃a reko 16 años, 10 años-ma repurahéi. Mba'éiko nembo'eypy raka'e mba'éicha reaprende la canto? ¿Quién te enseña? ¿Tenés maestro, maestra que te enseña canto? Empecé en la capilla cantando en el coro con Ramón Benítez. Después él me llevó junto a mi profesor Alcides y ahí ya continué con él. Pero ya nde reparavéima, ajépa. Excelente entonces porque justamente allá a partir de los 6 años repurahéima, entonces ya hetáma desparrama la nde repertorio pero la gente pe avei. Así que gracias. Ko'ág̃a jaguerekóta otro tema, ajépa? Sí. Japurahéi hag̃uáicha. Ha bueno, enterovetévape g̃uarã koidápe ha oprepara ñande. maestro Alcide León ndive en la guitarra ha jerokýpe amo Bianca Ramírez siempre omoirũ ombojeguakávo ko escenario ha Vanessa Fossati oguerúmiva ndéve un solo canto. En América del Sur un corazón late y con fuerza pone alma en cada canción. Con ella va todo el orgullo de mi raza, gente valiente Imboyoyaiva de estirpe hispano guaraní. Paraguay se llama como el largo río que lo cruza con flecha de norte a sur. Y en sus aguas va creciendo un fuerte grito diciendo al mundo y al infinito que estamos latiendo aquí en el sur. Paraguay, mi tierra hermosa y soberana de cielo azul, noches estrelladas, libre como el pájaro campana. Paraguay, en mi garganta un solo canto, yo te venero, patria querida, y así con él tus males espanto. Ya no creas que mi infortunio te ame mi tierra. Solo falta prender el fuego y la pasión en mi gente que aún parece adormecida por tanto miedo, tanta injusticia y vive envuelta en un sopor. Ya no miremos el espejo del pasado, el futuro nos promete esperanza y fe. Levanta la frente mi pueblo paraguayo, que así podremos llegar muy lejos y ver a nuestra patria crecer. Paraguay, mi tierra hermosa y soberana de cielo azul, noches estrelladas, libre como el pájaro campana. Paraguay, en mi garganta un solo canto, yo te venero, patria querida, y así con él espantos. Paraguay, mi tierra hermosa y soberana de cielo azul, noches estrelladas, libre como el pájaro campana. Paraguay, en mi garganta un solo canto, yo te venero, patria querida, y así con él males espantos. Paraguay, mi Paraguay, un solo canto. Muchas gracias. Un solo canto. Ha he'i ñandéve ko Vanessa Fossati 0981 902 32 pe ikatúva ñahenói hína ichupe avei. Pero kóva rire che amombe'use mba'e porã, claro, Luque-pe oĩ hína la tema aipóramo Comercial Virgen del Rosario por los 30 años oime tuichaháicha ko promoción pende rérape oĩ hína en vigencia. Ha peikuaamípa pe Comercial Virgen del Rosario ha'e ndéve 30 años rehegua ocelebra hag̃ua a lo grande por cada 40.000 guaraníes de compras, upéva nde ja rembyaty hína cupón ikatu hag̃uáicha recompleta ha reike pe sorteo oikótava 30 de octubre. Pemañamína pe vehículo neporãmba jepéva mokõi ojesorteátava hína. Peteĩ Nissan Kicks 0 kilómetro del 2024 ha upéi peteĩ Hyundai HB 20S 0 kilómetro avei pero del año 2023. Ha upéi viru, plata oĩta hína 30 millones de guaraníes en efectivo, oĩta avei 20 millones de guaraníes en órdenes de compras ha upéi la electrodoméstico premio atyraite jaguerekóta hína. Casa Central, Javier Borín entre 14 de mayo y Moisés Bertoni, upépe ñanera'arõ. Ha upépe rehenói hag̃ua oguereko peteĩ número de WhatsApp 0986 236 033. Ha opyta porãve onde pe Cañada San Rafael-pe opytáva pe sucursal, ehónte upépe lo mímonte avei Coronel Martínez entre Capitán Ifrán y Francisco Parra, upéva Cañada San Rafael-pe ha precio peteĩchaiténte avei Casa Central-peguáicha. Comercial Virgen del Rosario, la patrona de la economía luqueña, aipóramo ne'invita jaháke ñañemu ikatu hag̃uáicha, aipóramo jaike pe sorteo oikótava 30 de octubre. Aguyje ichupekuéra, precio bajo en todas las secciones, taha'éva Comercial Virgen del Rosario-pe avei. Aníkena pendedesarái la gente pehechase partido porã, upéva ko'ẽramo, ko'ẽramo upéicharamo a partir de las 15 horas jahecháta Bayern Múnich ha Manchester United, pe choque de dos gigantes hína allá en cuanto a fútbol ja'étaramo ha oĩta de parabién de los deportistas ha los televidentes de Canal 9 avei upéicharamo ha jey las 15 horas guive en vivo oĩtaha amo pon jeprepara aime jahy'o oaceita'imimi ikatuhag̃uáicha opurahéi la gol opukái la gol ajépa ha avei Torre ikatuhag̃uáicha okomenta ñandéve avei. Bueno, ko'ãva ha'e peteĩ propuesta del SNP ko'ẽramo Champions League kuéra rehegua avei. Ko placa rehe corte comercial ha upéi jajevy jey ñemurã rehegua rire. Chanteva'erã voi he'i chéve lo mitã, pero ani hag̃ua ñanderasy térã ñanderasýramo pya'e jajerrekupera hag̃ua hierbas medicinales de arco iris ñarekomenda ñaína ikatu hag̃uáicha umi producto-kuéra oguerekóva arco iris apyte rupi jahecha entre línea de té, jahecha ko'ãva oñe'envasa ramove guaréva, umi surubina, ruda, hoja de batata, umíva katu justamente jahecha ñaína hetaiterei mba'épe iporãha ha arco iris omoĩ ñandéve pe supermercado, almacén ha despensa-pe ikatu hag̃uáicha jaháramo jagueru mba'e. Ko'ãva hinojo umíva jaikuaáma voi aremiéva, borraja, malva umíva, pero excelente propiedad curativa oguereko cedrón umíva. Ha upéi niko ohechakáta ñande karai director he'i tembetaryhũrena este día ñañemongetami he'ise. Ha iporãko jaikuaava'erã Pe tembetarỹhũ ma'erãpa iporã ha upéva ha'e peteĩ antiparasitario, especial tratamiento de infecciones ocausada hína pe bacteria ha parásitos he'i ñandéve, tembetarỹhũ hína upéva, ha upéicha avei oñeemplea pe problema opresión del pecho he'i sapy'ánte ñande pecho rasýpe, ñande jopy sapy'ánte pe ñande pyti'ápe, térã jaguereko akãrasy, dolor de cabeza, ha bueno upéva pya'e avei omboguejy akãnundu, tembetarỹhũ iporãitepasa hína la gente. Entonces arco iris omoĩ ñande supermercado, almacén, despensa-pe ya higiénicamente envasado ikatuhag̃uáicha jaguerúntema jaháramo ñañemu. Térã aikéramo redes sociales-pe hetaiteve mba'e novedad rejuhúta ndete voíngo releéta pe ikupépe oĩmba voi la indicaciones. Arco iris hierbas medicinales reñañe'ẽtaramo tembetarỹhũ ko este día ñarrecomenda ñaína. Ha péva rire jahasáta ambue mba'épe ñañe'ẽmívango pe especia, condimento, umi oguerekóva arco iris, de todo ngo oguereko heve hag̃ua tembi'u taha'e ha'éva opreparada las amas de casa. Ha línea de jahechamo'ãi línea de sal katu oĩ voi varias presentaciones upéicha avei línea de salsa. Hetaiterei jaguereko ñaína jaiporavótante carne roja, carne blanca taha'e ha'évape g̃uarã. Térã desayuno, merienda, ni pe jepy'apýti jaguereko soja torrada, café de soja, en paquete y en frasco. Jaguereko mate cocido don Fernando, chipa pirúre acompañado nande vare'avéva. Térã katu upépe jaguereko hierba tradicional ahí japo peteĩ kojói chugui, arco iris hína upéva. Térã tembi'u tradicional, kumanda, fechão, taha'éva kumanda pytã, kumanda San Francisco, locro ni qué decir, ja'u hag̃ua este locro kyra he'i lo mitã térã katu ikatu kaguyjy locrogui. Ha aramirõ jaguereko almidón de mandioca, almidón de maíz, upekuévonte saborizadores con bolsa para horno. Los productos de arcoíris, rire katu agroalimentos, Sociedad Anónima, ha'e santo remedio y productos hína ojoykére voi he'i rejuhu pe supermercado-pe, taha'e ha'éva ñemuha rendápe ojoykére pe producto ha ápe jaguereko avei mezcla exclusiva de pohã ñana, presión alta jatrata hag̃ua uno, dos opción voi jaguereko, digestivo uno, dos, tres voi jaguereko, ha upéi sedante natural, laxante, colesterol jatrata hag̃ua, problema hepático, adelgazante natural, antiparasitario, bueno rehekáva ko rejuhúta, diabetes, umíva azúcar en la sangre jatrata hag̃ua, kóva ha'e santo remedio de agroalimentos Sociedad Anónima ha upéva ojoykére iproductokuéra ejuhu todos los supermercados. Una empresa familiar orgullosamente paraguaya. Rire ñahenduma'erã música ha peteĩ ikyre'ỹ porãva 0981 902 42 ñahenói ñakontrata. Vanessa Fossati de la ciudad de Luques, de la ciudad de Luque ha omoirũ chupe que maestro jaguereko este día ha ág̃a Koiete ja jaguereko jey chupekuéra ani la primera y la última maestro jumimíkena pehenói ñande mba'e productor-pe karai licenciado Méndez-pe ha jahechami aka'épe katu jey pyty ko ronda ha aguyje Bianca Ramírez-pe avei bailarina upéichante avei ko kuñataĩ guasu opurahéitava ñande otro tema musical Emiliano Re péva mante oĩngo ñande rupytypa locro upéicha avei orrendi hína la polka umíva ha entonces Vanessa he'íta ñandéve De Emiliano R. Fernández, Trece Tujuti ijestilokueraitépe. ¡Eso! Natakupimi mano la visera hatambujuja chembarami. Amongarai nana trinchera taro purahéi Trece Tujuti. Aro purahéi ta regimiento 13 Nanagua de Gloria jeroviakaite. Haityvyra y regimiento 7 la muralla viva mopu'akare. Roatama hagueite saraiete pepeteĩ ko'ẽme roñeñanduka rukilla hag̃ua ore ra'yre pe pedestal de gloria oma'ẽ hag̃ua. Sí, señor. Ore avei Paraguayetéva soldado ja'érõ urundymi. Ndaha'éi voínte jalavaséva ndoroikotevẽi ñererõ chichi. Comando Irrazábal hendive Brizuela mokõive voi añambaraka. Ha León chaqueño ijykerekuéra mayor caballero reruicha. Cachorro de tigre suele ser overo macho ra'yre machito jey oime kuatiápe 20 de enero pene ñongatu pe mbohapy. apytépe ou la victoria Regimiento 13 opukavy ko'ág̃a ikatúma he'i la historia ndopamo'ãi raza guaraní. Ipyaje cañón ndosuvéi metralla yamamboka'i ha yvate avión. Ha ni upevére ndoku'éi muralla omoĩva'ekue quinta división. Ñane tiko ouro yvytúre caño ha mokara tatirẽngue. Ha ojoa ári jahecha pe ñúre inevujoa bolire ombue. Avai akãngue ko'ápe ha pépe akãverakuéra omosarambi ha lo chirkakýma che te'ãimbépe ikokuepeguáicha lo mitã okopi. Natahupimi mano la visera ha tamondo ko che purakeimi. Amongaraívo nanagua trinchera ha che regimiento 13 Tuyutí. Número 13 che regimiento tamoñarõme tojekuaa. Fortín Nanagua che campamento la muralla viva ojeka. Fortín Nanagua che campamento la heroica quinta che división. Número 13 che regimiento solito el uno. Che batallón. Muchas gracias. Aguyjeve, aguyjeve, ko 13 Tuyutí. Ñanemombáivo ñahendu, avahate ku ñanembohuguypupu ko'ã canción épica oje'éngo peichagua tema-pe ajéva. Gracias. Ko kuñataĩ guasu Vanessa Fossati de la ciudad de Luque-pe ha upéicha avei al maestro Alcides León, la guitarra acompañada ichupe este día ha jerokýpe Bianca Ramírez. 0981 900 242 pe ikatúva ñehenói. Opáma che ka'aymi avei amboguejýtama, entonces ajepeíta maestro y aníkena nde arete eju jey hag̃ua maestro. Muchas gracias. Fuerza mante. Éxito. Señorita, ndéve amo Bianca-pe avei jerokyhárape. Bueno, ko'ápe ñane rembiapo este día, ko'ẽramo las 4:30 jave siempre, roñecompromete meme ikatu hag̃uáicha, ñaime jey oñondivekuéra ajépa las 4:30 jave SNT rupive. Néi, muchas gracias, aguyje mante, hasta mañana a las 4:30 javete. Kay'uhápe fue una presentación de Arcoiris, una empresa familiar orgullosamente paraguaya. Comercial Virgen Rosario SRL, patrona de la economía luqueña.